thank you all for coming here today. We are a team from the Center for Textile Research. My name is Eva Andersson Strand. I am the head of the center, and my background is in prehistoric archaeology. I'm actually specialized in the Viking Age. The Center of Textile Research opened in 2005 as a Danish National Research Foundation's center, the Center of Excellence. And it was founded by my colleague, Ulla Mannerling, that you see to the left, and my colleague Marie-Louise Nosch, that's sitting here in the front, and myself. It was quite a small center at that time. We were only around 5-6 people, but we have grown. So today we have So today we are a slightly bigger center, and I have several colleagues with me, and I would like them to introduce to you. So I start with Marie-Louise, if you will say a few words about your background. Hello everybody, my name is Marie-Louise Nosch, and I have studied ancient history. I studied ancient history and archaeology in France and in Italy and in Germany, so different places in Europe. And now I am professor in ancient history, and I work mainly with the archaeology and ancient history of Greece and Rome and the Mediterranean area. And we're so happy to be here. Sorry, so please wait. So after each presentation, I need to make a quick translation. ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអ្នកគ្រូដំបូងគាត់ឈ្មោះ Eva Andersson Strand ហ្នឹងគាត់ប្រាប់ឲ្យគាត់ជំនាញគាត់មែនទែនដំបូងបរិយាប្រវត្តិក្រោយមកគាត់ធ្វើតាក់ទងនឹងសម័យ Viking ហើយជាសតវត្សទី8ដល់ទី10សម័យ Viking បន្ទាប់មកអ្នកគ្រូទី2ឈ្មោះ Marie Louise Nosch គាត់ជាគ្រូផ្នែកសាស្ត្រាចារ្យផ្នែកប្រវត្តិសាស្ត្របុរាណហើយនឹងបុរាណជាហ្នឹងហើយគាត់ធ្លាប់សិក្សានៅប្រទេសបារាំងនៅប្រទេសអ៊ីតាលីប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ផងហើយគាត់សប្តាហ៍ថ្ងៃគាត់សិក្សារឿងនៅតំបន់មេឌីទែរ៉ាណេមានប្រទេសក្រិចសម័យបុរាណប្រទេសអ៊ីតាលីសម័យរ៉ូមអីហ្នឹងជាដើម Good morning everybody. I'm Suzanne Lervath. I'm a linguist and I'm specialized in textile terminology, specialized communication. I'm trained in Denmark and in France. I did most of my studies in Paris and Lyon and Denmark. Been working in France in the silk city of Lyon and with weaving, as I come from a family that made looms, hand looms for centuries. So I grew up with looms and weaving, and I've been working with the textile terminology in the center for quite many years now, where I'm co-directing with Eva at the moment. So thank you for receiving us. We are very happy to be here. បាទគាត់ឈ្មោះ Susan Lewat គាត់ជាអ្នកជំនាញផ្នែកភាសាវិទ្យាផ្នែកតាក់ទងនឹងបច្ចេកទេសតាក់ទងនឹងរឿងតម្បាញហ្នឹងដោយសារគាត់មកពីគ្រួសារដែលធ្វើកៃគ្រួសារគាត់អ្នកធ្វើកៃអ្នកធ្វើតាក់ទងរឿងតម្បាញអញ្ចឹងគាត់ចេញពីប្រភពដែលមានការពាក់ព័ន្ធជាមួយរឿងហ្នឹងអស់អញ្ចឹងគាត់ធ្វើរឿងហ្នឹងតាំងពីប្រហែលឆ្នាំមកហើយធ្វើការជាមួយអ្នកគ្រូ Eva ទាំងអស់គ្នា Hi, good morning everyone. My name is Laura Viñas. I'm an archaeologist. I did my studies in Spain, and then I went to Copenhagen to do a PhD in ancient DNA and proteins. So I'm specializing on the application of these scientific methods in archaeological remains, and specifically on textiles and what it can tell us about wool production in the past. So thank you very much, and I'm very glad to be here. អញ្ចឹងមិញគាត់ឈ្មោះ Laura គាត់ Are you Spanish? គាត់ជនជាតិអេស្ប៉ាញតែសប្តាហ៍ថ្ងៃគាត់ធ្វើការនៅ Copenhagen នៅ Denmark ហ្នឹងគាត់ផ្នែកយើងថាផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រគាត់មើលទៅលើសំណល់បុរាណវិទ្យាសំណល់ជា
សំណល់សេរីរាង្គដែលនៅសល់លើកណាត់ហ្នឹងគាត់ប្រើប្រហែលជានៅក្នុងទីពិសោធន៍ច្រើនគាត់ផ្នែកខាងហ្នឹង Hello everybody, my name is Ulrike Motta and I'm a textile artist. I was originally educated as a craft person, a weaver, and then I went to the university to study art history. And then I came in contact with these lovely people from the CTR, and I've been, well, sort of working with the center for 10 years now. I'm very, very happy to be here. Thank you very much for listening to us. បាទបន្ទាប់មកគាត់ឈ្មោះ Ulrike Motta គាត់មែនតើដំបូងគាត់ជាអ្នកតម្បាញក្រោយមកពេលគាត់ទៅរៀនប្រវត្តិសិល្បៈហើយបានគាត់រៀនចប់ទាំងគាត់មានជំនាញតម្បាញស្រាប់ហើយគាត់រៀនប្រវត្តិសិល្បៈក្រោយមកគាត់ធ្វើការនៅមជ្ឈមណ្ឌលនោះប្រហែលជា10ឆ្នាំហើយ Hello everybody, my name is Mary Harlow. I was a professor of ancient history, specializing in Roman studies, so specifically of the Mediterranean, but I'm very interested in textiles, and I was lucky enough to work with the people from CTR for 3 years, and it changed my life. So I recommend you listen to them, it will change your life. But also, we have much to learn from your textile industry, and that's really, we're very interested in your ways of weaving, particularly of dyeing now. In my retired life, I've become a natural dyer, so we have much to learn from you too. So thank you very much for hosting us. គាត់ឈ្មោះ Mary Harlow គាត់ចូលនិវត្តន៍ហើយកាលមុនគាត់សិក្សារឿងតាក់ទងនឹងរ៉ូម៉ាំងតែក្រោយមកគាត់បានមកក្រោយចូលនិវត្តន៍គាត់បានមកធ្វើការនៅនេះតាក់ទងរឿងបំបាញរឿងនេះហ្នឹងហើយមួយទៀតគាត់ចាប់ក្រោយពីចូលនិវត្តន៍គាត់ទៅជាអ្នកចលុពណ៌គាត់រៀនចលុពណ៌ដោយប្រើពណ៌ធម្មជាតិអញ្ចឹងគាត់ចាប់អារម្មណ៍ដែលបានមកស្រុកយើងគាត់ចាប់អារម្មណ៍ថាតើយើងត្បាញរបៀបម៉េចហើយយើងប្រើពណ៌សម្រាប់សូត្រសម្រាប់អីរបស់យើងហ្នឹងសម្រាប់កណាត់របស់យើងហ្នឹងតើពណ៌ហ្នឹងយើងបានមកពីណាដូចគ្នាគាត់ចង់ដឹងរឿងហ្នឹងដែរ So again, thank you very much for welcoming us, and as Mary said, we have lots to learn from you. I will now give a short presentation about CTR, the research that is going on now and its aim, and after I was also asked to give a short presentation about the methods that we use in textile research and at the center. អញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះយើងមានបទបង្ហាញពីរទី1គឺតាក់ទងនឹងមជ្ឈមណ្ឌលស្រាវជ្រាវកណាត់ហ្នឹងស្រាវជ្រាវវិញ្ញាណភ័ណ្ឌនៅខាងគាត់ហ្នឹងគាត់នឹងណែនាំថាគាត់ធ្វើអីខ្លះអីចឹងទៅហើយនឹងទី2យើងផ្ដោតទៅលើវិធីសាស្ត្រក្នុងការសិក្សារឿងហ្នឹងតើគេមានវិធីសិក្សាបែបយ៉ាងម៉េចខ្លះ So already from the beginning we had those 4 aims, and they have actually not changed that much. So the first aim of CTR is to promote, to expand and to consolidate textile research in the academic world. អញ្ចឹងមជ្ឈមណ្ឌលរបស់យើងហ្នឹង CTR ហ្នឹងគឺពាក្យពេញមក Center for Textile Research ហ្នឹងមជ្ឈមណ្ឌលស្រាវជ្រាវវិញ្ញាណភ័ណ្ឌហ្នឹងគេមានគោលបំណងគេ4ដូចយើងឃើញនៅលើហ្នឹងស្រាប់ហើយគោលបំណងទី1ហ្នឹងគឺដើម្បីជំរុញដើម្បីពង្រីកដើម្បីពង្រឹងការស្រាវជ្រាវអំពីរឿងកណាត់ហ្នឹងនៅក្នុងពិភពអ្នកស្រាវជ្រាវតែម្ដង And our second aim is to establish a visible and explicit research profile with national and international references, setting standard for new and future textile research. ទី2គឺយើងបង្កើតជា research profile អាហ្នឹងខ្ញុំមិនដឹងថាម៉េចជាទម្រង់នៃការ research មួយដែលយើងអាចមើលឃើញហើយវាច្បាស់វាមិនប្រកបន័យទេវាច្បាស់យើងអាចមើលយល់នៅក្នុងជាទម្រង់ទាំងអន្តរជាតិនិងនៅក្នុងជាតិចង់និយាយថាវាមានទម្រង់មួយដែលដូចគ្នាសម្រាប់ទាំងអ្នកស្រាវជ្រាវជាតិនិងអន្តរជាតិទាក់ទងនឹងហ្នឹងហើយនឹងយើងកំណត់ជាបទដ្ឋានថ្មីមួយសម្រាប់ការស្រាវជ្រាវទាក់ទងនឹងកណាត់នៅពេលអនាគត And the third aim is to explore and consolidate textile knowledge. ទី3គឺយើងពង្រីកនិងពង្រឹងចំណេះដឹងទាក់ទងនឹងរឿងកណាត់នឹងឯងរឿងវិញ្ញាណភ័ណ្ឌ And the fourth
aim is to achieve new results by conducting research programs in new areas by inspiring young and old scholars, I would have to say, to include the areas of textile in their research. ហ្នឹងហើយគោលបំណងចុងក្រោយគឺយើងសម្រេចលទ្ធផលថ្មីដោយមានជា research program ជាកម្មវិធីស្រាវជ្រាវនានានៅក្នុងផ្នែកផ្សេងៗទៀតហ្នឹងទៅហើយមួយទៀតគឺជំរុញចិត្តឲ្យមានអ្នកស្រាវជ្រាវក្នុងនេះក៏ដាក់ក្មេងតែមិនគាត់និយាយថាមានតែក្មេងទាំងចាស់ឲ្យមកចូលរួមក្នុងការស្រាវជ្រាវផ្នែកកណាត់ហ្នឹង So those are our aims. CPR today we are a team around between 15 and 20 people. We have what we call Marie Sklodowska-Curie postdocs fellows, that is postdoc, that is financed by the European Union. អញ្ចឹងសប្តាហ៍ថ្ងៃយើងមានក្រុមការងារប្រហែលជាចន្លោះ15ទៅ20នាក់ហើយក្នុងនោះវាមានផ្នែកផ្សេងៗគ្នាឧទាហរណ៍ផ្នែកមួយឈ្មោះ Marie Sklodowska-Curie Marie Curie ប្រហែលជាធ្លាប់ឮជាកម្មវិធីសម្រាប់ថ្នាក់ក្រោយបណ្ឌិតដែលមានទទួលជំនួយពីខាងសហគមន៍អឺរ៉ុប We also have some individual research projects and groups. We have PhDs. We have research groups and networks. Other activities like seminars and workshops and conference, I will come back to that. And we also have a small administration taking care of everything. នឹងអញ្ចឹងក្នុងចំណោមក្រុមការងាររបស់ហ្នឹងគេមានបែងចែកការងារទាំងប្រមាណហ្នឹងមានអ្នកធ្វើគម្រោងស្រាវជ្រាវផ្ទាល់ខ្លួនមានអ្នកកំពុងសិក្សាថ្នាក់បណ្ឌិតមានអ្នកធ្វើការស្រាវជ្រាវជាក្រុមមានសកម្មភាពផ្សេងៗទៀតឧទាហរណ៍ដូចជាសិក្ខាសាលាបឋកថាសន្និសីទអីជាដើមហើយនឹងមួយទៀតគឺខ្វះមិនបានគឺខាងរដ្ឋបាល The two Marie Curie postdoc fellows that we have today is Dr. Archaeology. She has a project that she called Transplant, that is transformational use of dye plants in Lindia B tablets. And we also have, of course, Dr. Eva Andersson, and we are very sorry that she couldn't join us, because she is actually the reason that we are here today. But she has a project on making the unmaking of textiles during the Khmer Rouge regime. អញ្ចឹងនៅក្នុងគម្រោងក្រោយបណ្ឌិតហ្នឹងយើងមានអ្នកស្រាវជ្រាវ2នាក់ទី1លោកស្រីបណ្ឌិត Archaeology ហ្នឹងគាត់សិក្សារឿងការប្រើពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងពណ៌នៅលើ Linia B tablet Linia B tablet ជាប្រទេសអក្សរបុរាណមួយនៅក្រិចហើយមួយទៀតគឺដែលគាត់ហ្នឹងគឺជាមនុស្សយើងថាជា Snow ជាមនុស្សសំខាន់ដែលបានឲ្យក្រុមគាត់មកដល់នៅស្រុកយើងថ្ងៃនេះដោយសារមែនតើគឺយើងបានតាក់ទងជាមួយលោកស្រី Magali អានបែបតុងហ្នឹងតាំងពីចុងឆ្នាំទៅប្រហែលជាខែ7ខែ8ទៅគាត់មកស្រុកខ្មែរហ្នឹងហើយគាត់បានមកដល់មហាវិទ្យាល័យហើយយើងបានពិភាក្សាគ្នាចង់ឲ្យមានជាសិក្ខាសាលាបឋកថាតាក់ទងរឿងការស្រាវជ្រាវកណាត់ហ្នឹងនៅយើងហ្នឹងហើយបានគាត់ព្រមអីអស់ទៅប៉ុន្តែគួរសោកស្ដាយដល់ពេលឥឡូវគាត់អត់បានមកជាមួយយើងទាំងអស់គ្នាហើយការស្រាវជ្រាវថ្នាក់ក្រោយបណ្ឌិតរបស់គាត់ហ្នឹងគឺតាក់ទងនឹងរឿងកណាត់ហ្នឹងនៅសម័យខ្មែរក្រហមប៉ុន្តែ making and unmaking ហ្នឹងខ្ញុំអត់ដឹងប្រែថាម៉េចចំហ្នឹងបង្កើតឬមិនបង្កើតអាហ្នឹងមិនដឹងវាបែរវាមានន័យច្រើនជាងហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងបែរជាមិនបាច់បកល្អជាង And this is just to give you an overview of ongoing research program. We have one project that is called Fashioning the Viking Age, where we have been working to reconstruct the Viking Age costumes. And two of the costumes are now on display at the National Museums in Copenhagen, yes. នេះជាគម្រោងស្រាវជ្រាវមួយចំនួនទៀតដែលកំពុងបន្តឧទាហរណ៍ទី1ហ្នឹង Fashioning the Viking Age គឺគេព្យាយាមស្ថាបនាឡើងវិញព្យាយាមកសាងឡើងវិញសម្លៀកបំពាក់ដែលមនុស្សម្នាស្លៀកពាក់នៅសម័យ Viking ហ្នឹងហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃគេបានធ្វើជាសម្លៀកបំពាក់ហ្នឹងហើយគេយកទៅតាំងនៅសារមន្ទីរ
នៅសហជីវជាតិនៅទីក្រុង Copenhagen. Then we have a colleague, Maria Mosakowska. She is working with the reconstructing the history of Egyptian textiles from the first millennium. We do have some textiles in Copenhagen, also from Egypt, and these are the ones that she's working with. ទី2គឺគាត់ឈ្មោះ Maria គាត់ធ្វើការទាក់ទងនឹងកណាត់នៅអេស៊ីបប៉ុន្តែមិនគាត់កណាត់ហ្នឹងដោយសារគេមានកណាត់មកពីអេស៊ីបហ្នឹងនៅប្រហែលជាសហសវត្សទី1នៃគ្រិស្តសករាជហ្នឹងຕົកនៅសារមន្ទីរនៅ Copenhagen ហ្នឹងអញ្ចឹងគេអាចសិក្សាលើកណាត់ដែលមានដែលនាំមកពីនោះបាន Then I have a research project that is called Textile Resources in Viking Age Landscape, in which I don't just study the textiles, but also the context that the textiles are from, the landscape, the houses, the tools, and everything that is connected to textile production and its organization. បន្ទាប់មកគម្រោងទី3គឺគាត់ផ្ទាល់គាត់តាក់ទងនឹងប្រភពគឺឬក៏ធនធាននៃកណាត់ហ្នឹងតើនៅពេលនោះនៅសម័យនោះដែលដើម្បីបានកណាត់ស្លៀកពាក់ហ្នឹងគេយកមកពីណាហើយគេធ្វើយ៉ាងម៉េចខ្លះទាំងប្រភពវាទាំងការរៀបចំទាំងស្អីនិយាយទៅទាំងអស់អ្វីដែលពាក់ព័ន្ធនឹងដើម្បីឲ្យចេញជាកៅអៅជាអីមកកាផ្លេហ្នឹងតើគេមានតំណែងតំណងស្អីមកខ្លះតាំងពីប្រភពដើមរហូតហោហែមកដល់អ្នកកាត់មកដល់អ្នកជំនួសមកដល់ស្អីទាំងអស់ហ្នឹងគឺគាត់សិក្សាហ្នឹងទាំងអស់ Yes, and then we have Dr. Elsa Javanes. She is having a research program called Fashioning the Sudan. Yes. But she works in Copenhagen. Yes, she works in Copenhagen, but she is studying materials from Sudan. មួយទៀតគាត់សិក្សារឿងសម្លៀកបំពាក់នៅ Sudan ខ្មែរថា Sudan ប្រទេសនៅទ្វីបអាហ្វ្រិកមួយហ្នឹងហើយ Yeah. And then we have a project that is called Save the Loom that Susanne Lerhold is working with. Do you want to say a few words about it? Yes, as I said before, I grew up in a family in Denmark that was the only family producing handlooms for a century. And now we try to group all the looms from the museum in Denmark and museums in Denmark and register their state of art. And we have as a case study in the project as well the looms from my family. My family exported the looms very early, so we have all the documentation in English as well. I'm named after one of my father's aunts went to the United States to teach weaving. So this is actually very much an archive and documenting project. មួយទៀតគឺហ្នឹងហើយដូចយើងដឹងហើយគាត់មកពីគ្រួសារដែលផលិតកីតម្បាញហ្នឹងអញ្ចឹងសប្តាហ៍ការងាររបស់គាត់គឺតាក់ទងនឹងរឿងយើងថាចុះបញ្ជីកីតម្បាញទាំងអស់នៅសារមន្ទីរនៅដាណឺម៉ាកពីព្រោះគ្រួសារគាត់បង្កើតកីគាត់ប្រើពាក្យ handloom គឺកីដែលយើងមិនម៉ាស៊ីនទេគឺប្រើដៃហ្នឹងអញ្ចឹងពេលគេផលិតហ្នឹងមិនមែនផលិតប្រើខ្លួនឯងទេផលិតលក់ទៀតអញ្ចឹងវាមានពីពេញដាណឺម៉ាកហើយក្រោយមកគេយកមកទុកសារមន្ទីរហើយអញ្ចឹងគេប្រមូលមកគេដើរចុះយើងថាចុះបញ្ជីសារពើភ័ណ្ឌហើយនឹងពិនិត្យមើលតាមនឹងទៅជាការងារសារពើភ័ណ្ឌនិងបណ្ណាសាហើយគាត់ថាមិញដូចជាម្ដាយមីងរបស់ឪពុកគាត់បានទៅបរិញ្ញាតាក់ទងរឿងត្បាញហ្នឹងទៅដល់អាមេរិករឿងអីទៀតអញ្ចឹងវារឿងហ្នឹងធំដែរគ្រួសារហ្នឹងគេខាងត្បាញហ្នឹងធំដែរ And then I would also like to ask Professor Nosh to talk about her projects. So, as you can hear, in our center, we work with textiles from all over the world, from Africa, Egypt, from Asia, from Denmark, from France, everywhere. And we have, in the last years, started a project about the Silk Road, textiles on the Silk Road. And as you know, the Silk Road we think about is the road from China going to the Mediterranean. But you also know here in Cambodia is the trace of the other Silk Road, the maritime Silk Road, going
through Thailand, Cambodia, India, and through the Indian Ocean to Africa. And we know in the book that we made here about the very important trade in textiles on the southern maritime Silk Road passing through here. So I have worked with scholars from very many different countries under UNESCO to document the textiles on the Silk Road and the maritime Silk Road. And what I learned about Cambodia and also from Indonesia and other countries on the maritime Silk Road is that even if you have not so much preservation of textiles, you have in the architecture and the stones images and patterns that come from textiles or are in dialogue with textiles. So the woven patterns and the carved patterns can be similar. And we have a book for you also here. So this is what we learned about Cambodia in the book. បាទហ្នឹងហើយគាត់ថាមានគម្រោងមួយទៀតគេទៅនឹងផ្លូវសូត្រយើង Silk Road ហ្នឹងផ្លូវសូត្រដែលយើងយល់ថាចេញពីចិនកាត់អាស៊ីកណ្ដាលទៅដល់ខាងអឺរ៉ុបទៅដល់ម្ដុំមេឌីទែរ៉ាណេប៉ុន្តែយើងក៏ដឹងថាវាមានផ្លូវសូត្រមួយទៀតគេហៅផ្លូវសូត្រសមុទ្រហ្នឹងដែលកាត់មកខាងអាស៊ីអាគ្នេយ៍កាត់ស្រុកថៃស្រុកខ្មែរឥណ្ឌូនេស៊ីឡើងទៅឥណ្ឌាហើយអាចទៅដល់អាហ្វ្រិកហើយតាមសភៅដែលគាត់បង្ហាញមិញគឺគាត់ដឹងពីស្រុកខ្មែរតាមរយៈសភៅហ្នឹងដែលគាត់បានធ្វើការស្រាវជ្រាវជាមួយអ្នកស្រាវជ្រាវផ្សេងៗទៀតនៅក្នុងគម្រោងរបស់ UNESCO ហើយមួយទៀតអ្វីដែលគាត់ចាប់អារម្មណ៍ទាក់ទងនឹងរឿងរ៉ាវសូត្ររឿងកណាត់នៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍ហ្នឹងគឺដោយសារស្រុកយើងអាកាសធាតុមិនអំណោយផលក្នុងការរក្សាជាសំណល់នៃកណាត់ហ្នឹងមែនប៉ុន្តែយើងនៅសល់ផុសតាងនៅលើថ្មដូចដែលយើងឃើញដល់គ្នាជាក្បាច់សពុតក្បាច់អីនៅលើរូបអប្សរារូបអីនៅលើជាងប្រាសាទរូបចម្លាក់ផ្សេងៗហ្នឹងគឺត្បិតតែយើងឆ្លាក់មែនប៉ុន្តែរបស់ហ្នឹងតាមពិតយើងឆ្លាក់ចេញពីរូបពិតដែលជាកណាត់ជាអីអញ្ចឹងអាហ្នឹងគាត់ចាប់អារម្មណ៍រឿងហ្នឹងហើយសភៅហ្នឹងគាត់ថាគាត់ដឹងពីរឿងយើងដោយសារសភៅហ្នឹងឯងបាទ Besides all the research projects and programs, we are also participating and have initiated several networks. First, I have just mentioned a few. We have Euroweb that was initiated by Marie-Louise and Susanne, some other scholars at CTR, and that is a pan-European network for scholars and stakeholders from all over, from academia, from museums, from conservation, and from different industries, and I think everybody is welcome to join this network. We have another network that we call Practices of Practice between craftspeople and digital tools. I will come back to that a little bit when I talk about methods. We have cloth cultures in beyond the Viking Age. And finally, we have CTR Textile, that is an interdisciplinary hobby for the study of past cloth culture that we are trying to build up at CTR. អញ្ចឹងយើងមានជាបណ្ដាញរបស់ CTR ហ្នឹងមួយគឺ Euroweb ជាបណ្ដាញមួយដែលគ្របដណ្ដប់សម្រាប់ទាំងអ្នកស្រាវជ្រាវទាំងពីសារមន្ទីរពីផ្នែកអភិរក្សពីស្អីពីអ្នកដែលពាក់ព័ន្ធនឹងវិស័យវប្បធម៌និងវិស័យកណាត់ហ្នឹងគេអាចតាក់ទងគ្នាស្គាល់គ្នារៀនសូត្រពីគ្នាទៅវិញទៅមកនៅក្នុងអឺរ៉ុបទាំងមូលហើយមួយទៀតគឺគាត់ហៅគម្រោងគាត់ Practices of Practice គឺជាចំណងរវាងសិប្បករអ្នកដែលធ្វើវត្ថុហ្នឹងអ្នកដែលផលិតវត្ថុហ្នឹងដោយដៃហើយនិងឧបករណ៍ digital ឧបករណ៍ដែលប្រើម៉ាស៊ីនតែវាអាចមានតំណែងគ្នាមិនហើយគាត់នឹងនិយាយរឿងហ្នឹងនៅពេលក្រោយទៀតបន្ទាប់មកមួយទៀតគឺតើតើនឹងសម្លៀកបំពាក់នៅសម័យ Viking ហ្នឹងដោយសារប្រទេសហ្នឹងពីបុរាណគឺ Viking អញ្ចឹងគេរក្សារឿងសពគេច្រើនហើយនឹងមួយទៀតគឺ CTR Textile តើតើនឹងការសិក្សាខោអាវទាំងដែរតែនៅក្នុង lab When you are working at CTR, we have many privileges, and we have had the privilege to travel all around the world to meet new colleagues, being introduced to textile research, and these are just a few of the places where we have
bin, and I tried to put, I don't know if I made it right, but I tried to put a new little dot here for Cambodia. But as you can see, we have been traveling China, India, North and South America, and all around Europe. នឹងអញ្ចឹងបើយើងធ្វើការនៅ CTR ហ្នឹងយើងទទួលបានអភ័យឯកសិទ្ធិមួយគឺអាចធ្វើដំណើរស្ទើរតែពេញពិភពលោកដូចយើងឃើញស្រាប់នៅលើនេះដែលគាត់ដៅពណ៌ក្រហមហ្នឹងគឺជាទីតាំងដែលសមាជិកមកគាត់បានទៅទស្សនកិច្ចបានទៅពិភាក្សាទៅសិក្សាជាមួយអ្នកស្រាវជ្រាវផ្សេងៗទៀតនៅតាមតំបន់ទាំងអស់ហ្នឹងទាក់ទងរឿងកណាត់ហ្នឹងឯងគឺការស្រាវជ្រាវរឿងលើកណាត់យើងឃើញនៅអាមេរិកខាងជើងអាមេរិកខាងត្បូងនៅអឺរ៉ុបនៅអាហ្វ្រិកនៅឥណ្ឌានៅចិនហើយចំណុចមួយទៀតដែលគាត់ទើបថែមហ្នឹងគឺស្រុកយើងហ្នឹងឯង But we also try to work at the university to encourage the students to take part of our activities. So, for example, last spring we organized an open house, mainly for the students that came and could test some of our methods and listen to 2 lectures from all of us. And we meet every second week during the semesters, where we have quite many lectures, both given by people from CTR, the CTR team, but also people guests that are coming from outside. The lectures, they are on Zoom, so if anyone is interested, you can get the Zoom link and you can join the lectures, even from Cambodia. អញ្ចឹងក្រៅពីតំណែងអន្តរជាតិយើងក៏មានសកម្មភាពផ្ទៃក្នុងឧទាហរណ៍ដូចជាគាត់ហៅ open house ហ្នឹងជាគេបើកចំហនៅ last spring រដូវនៅការីឆ្នាំទៅហើយជានៅខែម៉ានអត់ដឹងហ្នឹងហើយដែលគេឲ្យសិស្សចូលមកស្ដាប់ចូលអីហើយដើរមើលអីចឹងទៅហើយមួយទៀតគឺជាបឋកថាដូចយើងគឺរាល់មួយខែម្ដងគឺនៅសប្តាហ៍ទី2នៃខែនីមួយៗគេមានបឋកថាហើយបឋកថាហ្នឹងអនឡាញតាមរយៈ Zoom ដូច្នេះសូម្បីតែយើងនៅនេះបើយើងចាប់អារម្មណ៍គឺយើងអាចចូលរួមបានដែរគាត់អាចផ្ដល់ជា Zoom link ឲ្យយើងបានតែប្រហែលជាម៉ោងខុសគ្នាមិនដឹង It's not that. It's 3 o'clock. Yeah. So 6 hours. So it's 3 o'clock in Copenhagen and at 9 o'clock here. Yeah. We also, especially Marie-Louise and I, we do teach quite a lot on BA, MA, PhD levels. We have training schools. And this summer we are also going to organize a summer school in August, where you could all apply and come to. And if you would be interested, please let us know and we can send you the information. This summer school is to connect both archaeology, history and ethnology. So it will be, as it says, dressing the world, theory and practice through 2,000 years. ហ្នឹងហើយយើងឃើញគាត់មានកម្មវិធីបញ្ញាបត្របញ្ញាបត្រជាន់ខ្ពស់និងថ្នាក់បណ្ឌិតតទៅនឹងរឿងហ្នឹងដែរនៅសាកលវិទ្យាល័យហ្នឹងហើយឥឡូវហ្នឹងគេមានគេហៅ Summer School ពីថ្ងៃ14ដល់ថ្ងៃ25ខែសីហាឆ្នាំ2023ហ្នឹងហើយពួកយើងក៏អាចដាក់ពាក្យទៅចូលរួមបានដែរដាក់ពាក្យហ្នឹងហើយអាចទៅបើជាប់បានទៅនៅដានម៉ាកហ្នឹងអាចជួបអ្នកបរាណវិទ្យាអ្នកប្រវត្តិវិទ្យាអ្នកនរវិទ្យាដែលគេសិក្សាពីរឿងហ្នឹងហើយយើងរៀនសូត្រពីគ្នាទៅវិញទៅមក We also organize international conferences and seminars. For example, in 2021 we had an anniversary conference, Old Textiles, More Possibilities, and in 2022 Ulrika Mokhtar and her colleague Morten, they organized a conference about the very famous Danish textile scholar Margrethe Haupt. នេះជាឧទាហរណ៍នៃសន្និសីទអន្តរជាតិរបស់យើងនៅឆ្នាំ2021និង2022ឆ្នាំ2021គឺជាខួបរបស់ CTR ហ្នឹងគេតើទៅនឹង Old Textile More Possibility អ្នកប្រែថាកណាត់បុរាណហ្នឹងប៉ុន្តែយើងអាចមាន More Possibility យើងអាចសិក្សាពីកណាត់បុរាណហ្នឹងបានច្រើនរបៀបយើងអាចដឹងពីរឿងបុរាណហ្នឹងបានកាន់តែច្រើនមួយទៀតឆ្នាំ2022ហ្នឹងគឺ
តាក់ទងនឹងលោកស្រីម្នាក់នោះដែលនៅក្នុងនោះគាត់ជាអ្នកសិក្សារឿងកណាត់នឹងដែរហ្នឹងហើយការស្រាវជ្រាវកណាត់ We also have our own series in collaboration with Oxford Books in Oxford, and so far I think we have published more than 35 publications, and this is just some of them. We have also brought some publications for you. ចឹងគាត់បានបោះពុំសភៅមួយចំនួនហ្នឹងប្រហែលជា35ចំណងជើងហើយគាត់ក៏បានយកមកជូនមហាវិទ្យាល័យមួយចំនួនដូចបានឃើញច្រើនដែរមិនមួយចំនួនច្រើន Thank you very much. You're welcome. And we do, of course, also publish with other publishers. This is just mentioned. There is, for example, Textile Trade and Theories, that is published by Kerstin Blåsgrip and Marie-Louise. Textile Terminologies, and a little booklet that we also have done on traditional textile craft. So there is a lot of publication. And if you go into our webpage, you can find the names. Yeah. ចឹងយើងឃើញនេះឧទាហរណ៍បន្ថែមនៃសភៅហ្នឹងហើយគាត់ថាអាចទៅ website ទៅមើលមាននឹងឃើញបញ្ជីចំណងជើងអស់នឹងការងារដែលខាងគាត់បានបោះពុំទាំងប្រហែលហ្នឹង And thank you. So, and CTR is also the house for a publication that is called the journal, actually. That is Archaeological Textile Review. It's a journal that was started in the beginning of the 80s. And in 2008, CTR took over the publishing. It's a journal about everything that has to do with textiles, I would say. It has really grown. Mari Harlow is now one of the editors, and this you can also find online for free if you want to see what we have been working and writing. And this is, everybody is welcome to send in contributions. So if you have a nice case in textile, please send it to Mary or to some of the editors so we can publish it in Archaeological Textile Review. ដោយគាត់បង្ហាញហ្នឹងជាប្រតិបត្តិមួយគេហៅ Archaeological Textile Review គឺអ្វីទាំងអស់ដែលតាក់ទងនឹងកណាត់ជុំវិញពិភពលោកគេទទួលអស់ហើយអញ្ចឹងដូចយើងឃើញអ្នកគ្រូម៉ារីនៅនេះស្រាប់គាត់ជាយើងប្រើពាក្យការិយនិពន្ធម្នាក់នៅក្នុងក្រុមការងារហ្នឹងហើយបើសិនបើសូម្បីតែយើងនៅទីនេះបើសិនបើយើងមានការស្រាវជ្រាវតាក់ទងនឹងកណាត់យើងអាចផ្ញើទៅខាងគាត់រីករាយនឹងបោះពុំនៅក្នុងប្រតិបត្តិរបស់គេបើត្រូវតាមលក្ខខណ្ឌរបស់គេអញ្ចឹងទៅបាទ And last but not least, CTR Communication. We do, of course, have a web page. We have a Facebook site. We have Instagram for Center of Textile Research. If you want to follow us, please do. And we also have another web page that is called Traditional Textile Craft, where we, for example, write blogs on our journeys. So today we will start to write about our journey here in Cambodia and of our perspectives on textile research. So follow that too. ហ្នឹងហើយមិញខ្ញុំភ្លេចប្រាប់ថាសភៅនេះនៅក្នុង website download free website គេមាន website នៅខាងក្រោមមិញថាអាចមើលឃើញតែអាចខ្ញុំអាចសរសេរឲ្យបានតាមក្រោយហើយគេហ្នឹងដើម្បីតាក់ទងមួយ CTR យើងមាននយោបាយច្រើនទៀតឧទាហរណ៍ជា website ផ្ទាល់របស់គេ web page Facebook page ហើយនិង Instagram IG account ក៏មានដែរអាច follow បានហើយមួយទៀតគឺ Traditional Textile Craft ជា website មួយទៀតដែលគាត់នឹងសរសេរពីរាល់ដំណើរនៃការសិក្សាស្រាវជ្រាវដំណើរទស្សនកិច្ចរបស់គាត់នៅទីតាំងផ្សេងៗហើយគេនឹងចាប់ដើមសរសេរអំពីយើងនៅពីពេលនេះទៅដោយសារគេបានមកដល់នេះហើយគេបានស្គាល់យើងបានអីចឹងទៅ So I hope we have now given you a short overview of what we are working with at CTR. So for this first presentation, I just want to say thank you. ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងចប់ទៅហ្នឹងអរគុណចប់ទី1បន្តនៅមួយទៀត
nhưng có tha nhưng ai ban đăng hà mà chậm đôi mà có nắng càng nghiêm mà kia class nhưng ai score class hai thang kia thôi mà chứng dương năng bật to tới TP tới ít nhưng cho tôi môi chiến khai ra thế mình đọc cùng phố còn đây biết cái chạy cái tên tích chẳng ơi nhung loạn thân vậy này. So, as I said in the beginning, we were also asked to introduce you to more specific to the methods that we use in textile research. So, first I just want to say something that we have said so we can wake up in the middle of the night and we can say it. Denmark possesses one of the world's unique collections of archaeological textiles. We have some really preserved textiles from Bronze Age, from around 1500 BC, and we also have some really well-preserved textiles from around zero. And that might be one of the reasons that we get the funding for the Center for Textile Research in the beginning. Mùa hai trăm bò mà kế cứ đôi để dân khơi có tha có thể đàn mạc nó miên bằng sao tốc miên để sao tốc nơi chia sẻ một chai cẩn nặng để tân hưởng một đàn chia cẩn nặng bờ ran ấy nó thông những cái hay miên tầm muối nơi lơ phục lộ cái miên cẩn nặng nơi sao đang bị sầm máy sầm rật và hai chứ mà con thèm mấy năm muốn cứ sạc cả cái miên sao đang bị nông màu Yeah, they are preserved in the Bronze Age textiles. They are preserved in oak coffins, so there have been no oxygen, so that is the reason why they are preserved. And the Iron Age, they are in bogs, so very wet context. So chứng đời xa muối nơi máy sầm rắc nóng nơi không mà chu kia nó thôi bị chơi mà dáng đây admin cho oxygen cho trong việc admin oxy cám cái nát kia nó sang đó hay sầm máy đáy cứ cái nơi không băng mà dáng đây cái cứ đang mà nút đang cái nát tại lẹ cho nơi không nắng cứ nó sang đó chứng bằng kia đặc xa chứng kia miên phật tang kia miên nâng tăng đi sớm mai bờ ra nó máu cứ viên nó so chợt mình test thì cái ai dùng sạch sạ bạn chứ nói bạn khi miền chỉ để dừng nâng hai chiều mùi hai đèn nôm anh miền chạm đồn nâng hai chạm đồn nâng cô từ tua mua thì thị sạch sạ và to để xa thôn thiên đá nâng cứ miền thì mẹ sạch sạ lâu. So when we have a textile, we do very many analysis on that textiles, and important to say that even a tiny small fragment can give us a lot of information about production, for example, how it's produced, which techniques, which tools that have been used. So when we have a textile, we do, of course, we measure the dimensions. We'll look at the binding structure. Is it a tabby? Is it a twill? All those different ways the textile can be woven. We look at the thread count. It's a big difference if you look at your own clothes and you take a centimeter. If you can count how many threads per centimeter your fabric has. It's a big difference if you have a fabric that has 4 threads per centimeter or if you have a fabric that has 40 threads per centimeter. Chứng tệ tên rương và chạy tên á có tha xong bây đã gần nát mặt đang tối có ai sẵn sàng bàn chờ này vì bộ ca sẵn sàng miền hậu hai đời dân khơi thì mỗi dimension cứ tầm hôm mà gần nát nắng thì vì bạn nhìn structure cứ vị thi dân bàn dân cron nè trong những thứ này mà vì là việc mấy thế này rồi những ai miền là việc đây là việc xây cron nó xanh liền nhưng mà chơi được nào cho nhưng của bạn vậy đây nó một đấy trong những thứ này với anh thứ này không liền này tập bài này tập lọc này cho nó cái việc còn là dân mơ này nó có việc anh không gì đấy hay mới chết thread count nó cứ cả hoặc là sai bỏ ta không cả nặng mà sao thì mẹ ai miên ta sai bỏ mà ta sai
មានតិចមានច្រើនហ្នឹងក៏គេរាប់តាំងអាហ្នឹងឡើងរាប់តាំងសរសៃអំបោះអាមកសរសៃស្ដាងហ្នឹងឡើង And we look at the thread diameter, how thick or how thin the thread it is. It's a big difference if it's 1 millimeter or 0.1 millimeter. We look at the thread twist, how hard span it is, the twist and twist angle. And all this tell us something about who have spun the spinning and the spinning technique and the skill of the spinner. Thread diameter ទំហំរបស់សរសៃតើសរសៃអំបោះហ្នឹងធំឬតូចជាងទៅក្រាស់ឬស្ដើង thread twist ខ្ញុំអត់យល់អាហ្នឹងដឹងវាបត់វាស្អីមិនអញ្ចឹងណាវាលមួលវាស្អីអញ្ចឹងទៅពេលខ្លះវាអាចក្បាច់មកវាលមួលអំបោះលមួលអីចឹងដែរទៅហើយគេអាចមើលទាំងពេលដែលមានអំបោះតមានអីអាហ្នឹងគេអាចដឹងពីថាអ្នកដែលធ្វើអ្នកល្បីអំបោះហ្នឹងអាខ្នាមអំបោះហ្នឹងគេខាគេស្អីហ្នឹងគេអាចដឹងនៅលើនោះទៀតគាត់តែមើលលើអំបោះហ្នឹងឯង We also look at weaving mistakes and irregularities. It isn't that the weavers were all perfect in the past. They also did the same mistake that we do today. And we do, of course, also look at the patterns of the textiles. មួយទៀតគឺរឿងកំហុសឬក៏រឿងមិនប្រក្រតីធម្មតាមនុស្សតែទៅធ្វើខុសហើយមនុស្សសម័យបុរាណក៏ធ្វើខុសដូចគ្នាមនុស្សយើងឥឡូវក៏ធ្វើដូចគ្នាក៏ថាអញ្ចឹងគេមើលតាំងអាហ្នឹងឡើងតែមានកន្លែងណាដូចថាវាមិនប្រក្រតីអញ្ចឹងទៅហើយមួយទៀតគឺ pattern អាចថាជាក្បាច់ជាម៉ូដជាស្អីជានៅលើកណ្ដាប់ហ្នឹងតែមានក្បាច់មានស្អីមានអីរំលេចនៅលើហ្នឹងអីចឹងដូចបើថាយើងថាមានគោមានអីចឹងណាហ្នឹងហើយ And then we also do visual quality analysis. This is something that can be done on larger textiles to see how can they have been used. We do fiber analysis. It's really, really important to know if the textile were produced by silk or sheep wool or flax. មួយទៀតគឺតើតើនឹងការវិភាគកណ្ដាប់ហ្នឹងមួយគឺយើងមើលផ្នែកចឹងណាថាគុណភាពកណ្ដាប់ហ្នឹងមិនដែរមើលផ្នែកទៅមួយទៀតគឺគេវិភាគទៅលើអាអំបោះហ្នឹងតើអំបោះហ្នឹងធ្វើពីអីអាចធ្វើពីសូត្រធ្វើពីរោមជាម Flax that's flax linen. It's a plant type. ហើយមួយទៀតធ្វើពីរុក្ខជាតិគាត់ថា flax ខ្ញុំអត់ស្គាល់រុក្ខជាតិ Yeah. We also do dye analysis to see if the fabric has been dyed. There are a lot of different plants that we know that have been used. And sometimes they are not visible on the fragment because the fragment is very brown. Still, we can see that in the analysis it's red, blue, yellow. មួយទៀតយើងមិនលើពណ៌ហ្នឹងពណ៌ធម្មជាតិគេថាគាត់ថាយើងដូចជាស្គាល់តែប្រមាណរុក្ខជាតិដែរទេដែលគេយកមកធ្វើថ្នាំសម្រាប់ជ្រលក់ហ្នឹងហើយមួយទៀតរបស់ចាស់ហ្នឹងពេលច្រើនវាប្រែពណ៌ទៅជាពណ៌ត្នោតប៉ុន្តែនៅពេលយើងយកចូលទីពិសោធន៍យើងអាចមើលឃើញមានកតិចជាកំណកពណ៌នៅលើកណាត់ហ្នឹងមើលតាមមន្ទីរពិសោធន៍ទៅយើងអាចមើលឃើញថាវាពីដើមមកអាចពណ៌ក្រហមពណ៌ខៀវពណ៌អីចឹងទៅ And then there is several scientific analysis that we can do. Laura, would you say? ហ្នឹងហើយដល់មកគឺតើតើនឹងរឿងមន្ទីរពិសោធន៍អញ្ចឹងសូមឲ្យ Laura បញ្យល់បន្តិច So there are many scientific methods that we can use on textiles. The first one I will explain is protein analysis. Without going too much into detail, it allows us to identify the species. So it's telling us information about what raw materials were people using in the past and how that connects with the environment and all the economical practices. ឧទាហរណ៍មួយគឺនៅពេលដែលយើងចូលមន្ទីរពិសោធន៍ហ្នឹងយើងបណ្ឌិតមើលទៅយើងអាចដឹងប្រភពប្រភេទរបស់រុក្ខជាតិហ្នឹងអញ្ចឹងទៅយើងអាចដឹងថានៅក្នុងបរិស្ថានសម័យហ្នឹងវាមានអីពាក់ព័ន្ធនឹងរុក្ខជាតិហ្នឹងបានគេយករុក្ខជាតិហ្នឹងមកប្រើហើយចាក់ទៅសេដ្ឋកិច្ចចាក់ទៅអីធម្មតាយើងអាចយល់ថាគេយករបស់ណាដែលសម្បូរយកមកប្រើអញ្ចឹងទៅ Okay, and the other techniques that we can use are also DNA analysis.
So we use that to understand how the raw materials themselves have changed through time. So for example, I've been working with wool from sheep, and I'm interested in seeing how the wool quality has changed through time, and when people started using those raw materials at all, for example, like the domestication processes. មួយទៀតឧទាហរណ៍គាត់ផ្ទាល់គឺគាត់សិក្សាទាក់ទងនឹងអំបោះទាក់ទងនឹងកណាត់ដែលបានមកពីរោងជាមអញ្ចឹងយើងអាចមើលគុណភាពរោងជាមតាមពេលវេលាហ្នឹងវាអាចប្រែប្រួលគុណភាពយ៉ាងម៉េចហើយពេលណាដែលគេចាប់ដើមប្រើរោងជាមវាអាចទាក់ទងនឹងការផ្សាំងជាមយកមកចិញ្ចឹមជាសត្វចិញ្ចឹមអីចឹងជាដើមដែរ A third method that we can use in science is strontium isotope analysis. So in this case, we use the strontiums because they differ depending on the region. So it allows us to trace mobility across different regions. So that can be used in human remains, of course, but in the case of textiles, we can know where the textiles proceed, well, they are the provenance, I mean. So talk about the trees, right? មួយទៀតតែខ្ញុំជាវាបច្ចេកទេសណាគេគាត់ថាគេពិនិត្យមើលលើដូចជាដើមឈើអញ្ចឹងគេអាចដឹងថាអាហ្នឹងមកពីតំបន់ណាដែរអញ្ចឹងណារបៀបអញ្ចឹងថាប្រភេទនេះមកពីតំបន់ណាប្រភេទផ្សេងទៀតមកពីតំបន់ណាអញ្ចឹងគាត់តែការងារនៅក្នុងទីវិសោធន៍អញ្ចឹងយើងពេលខ្លះដាក់អត់សូវបានដែរហើយប្រវត្តិយល់បន្តិច And then I can see there's also stable isotope analysis. In this case, we're looking at the carbon and nitrogen isotopes, and it's telling us information about the diet of humans, but also the animals or the plants that were used to make these textiles. នេះឈ្មោះគាត់ stable isotope analysis ហ្នឹងគឺគាត់និយាយមិញតាក់ទងនឹងមនុស្សតាក់ទងរុក្ខជាតិតាក់ទងនឹងសត្វដែលមកពាក់ព័ន្ធគ្នាក្នុងរឿងហ្នឹង Thank you, Laura. And we do, of course, also we look at the design if we have more complete textiles, and we do context analysis. And all this we can do even for a very tiny fragment. And all those analyses will tell us quite a lot about the production, the organization, and the time where the textile came from. ចឹងតាមវិធីសាស្ត្រទាំងប្រមាណហ្នឹងសូម្បីតែកណាត់មកដុំតូចក៏យើងអាចវិភាគបានដែរហើយយើងអាចដឹងថាអំពីការរៀបចំការផលិតកណាត់ហ្នឹងស្អីទាំងអស់ហ្នឹងហើយតើកណាត់ហ្នឹងអាចផលិតនៅក្នុងពេលវេលាណាមួយពេលវេលាណាសតវត្សណាចឹងបានដែរ But we also have areas where we don't find any textiles because they are not preserved. And therefore we also have to study other materials that are related to the textiles. For example, we study the textile tools, parts of looms, parts of the spinning tools. អញ្ចឹងកន្លែងខ្លះដែលយើងអត់មានកណាត់យើងពិនិត្យលើឧបករណ៍ដែលយើងប្រើជាមួយកណាត់ហ្នឹងឧទាហរណ៍យើងឃើញមានអាមូនោះអាហ្នឹងដូចយើងហៅថាខ្នាតបោះក្លាណា Yes, yeah, okay. Discuss the technical term. Yeah. We also, of course, study iconography to see pictures, to see if we can find what people have in, how the textiles, the clothes, costumes, and other textiles look like. Sometimes we can find textile imprints on clay. We have, for example, had a project in Turkey, big site, no textiles preserved, but there was a lot of imprints on clay objects. So by studying those textiles, we also got an idea about what type of textiles they produced. ចឹងត្រូវពីផលិតពិនិត្យមើលលើឧបករណ៍សម្រាប់ផលិតកណាត់យើងក៏អាចមើលលើចម្លាក់ដូចយើងឃើញក្នុងរូបនៅនេះឬក៏ករណីស្រុកយើងដូចគ្នាហើយមួយទៀតគឺជាដាននៃកណាត់ដែលជាប់នៅលើដីឥដ្ឋខាងនេះគឺនៅប្រទេសទូគីដែលគេរកអត់ឃើញកណាត់សោះនៅកន្លែងហ្នឹងប៉ុន្តែវាជាប់ដានកណាត់ហ្នឹងនៅលើដីឥដ្ឋហើយក៏គេពិនិត្យលើមើលលើដានហ្នឹងក៏គេអាចដឹងថាជាកណាត់ប្រភេទអីមកពីណាដែរ
And then, of course, we also work with the written text. Lindia B, for example, that is Marie-Louise's world-leading expert. មួយទៀតគឺគេក៏សិក្សាតើតើនឹងសិលាចារឹកមានថាសិលាចារឹកចឹងឧទាហរណ៍នៅខាងនោះជារូបគំនូរហ្នឹងហៅ Linear B. So I work with these texts, and this is inscriptions like this, and they are 3,500 years old. So from this time we have lists of workers who should spin and weave, and deliveries of wool and different things to make textiles, and the words for textiles. And then we have, so these are from palaces where the king asks the people to weave and to spin and make textiles for the palace, and they are 3,500 years old. And then we have older, 4,000-year-old. These inscriptions, and there are small inscriptions in clay, and it's letters from merchants of textiles in one place, writing back to their wives about how to produce more textiles and clothing to sell on the market. នឹងយើងមានសិលាចារឹកពីរប្រភេទហ្នឹងអាពណ៌ជាកណ្ដូលហ្នឹងគឺគេហៅ Linear B មកពីក្រិចហ្នឹងអាយុវា 3,500 ឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជគឺជាយើងថាជាអាជ្ញាបរិបញ្ជាដែលស្ដេចនៅពេលនោះបញ្ជាថាអ្នកណាធ្វើអីអ្នកណាខាអំបោះអ្នកណាស្អីអ្នកណាត្បាញអ្នកណាស្អីហោហាយអញ្ចឹងទៅអ្នកណាត្រូវយកអំបោះយកកណាត់ហ្នឹងទៅថ្វាយស្ដេចវិញអីទាំងអស់មាននៅក្នុងហ្នឹងហើយមានសាលាចារឹកដែលចាស់ជាងហ្នឹងទៀតអាយុប្រហែល 4,000 ឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជនោះជាប្រទេសដីអត់តូចហ្នឹងគឺជាសាលាចារឹករបស់អ្នកជំនួញកណាត់ដែលគេសរសេរអក្សរនៅលើដីអត់ហ្នឹងហើយផ្ញើទៅប្រពន្ធរបស់គេវិញគេថាធ្វើស្អីថែមធ្វើអីថែមដើម្បីយកមកលក់អញ្ចឹងទៅ And then we also work with terminology. That is Susanne Leverworth. Would you like to say a few words about your work? តមកទៀតតើតើនឹងបច្ចេកសព្ទតើតើនឹងកណាត់ហ្នឹង Just a few words on terminology. As you can see, we have very many different disciplines in the center. And in order to be sure that we work with the right words to compare our material, that we reproduce
ទៅកាន់ CTR Center for Textile Research បានហើយគាត់ស្វាគមន៍គាត់នឹងព្យាយាមឆ្លើយទៅតាមសមត្ថភាពតាមលទ្ធភាពគ្រប់ពេលវេលាអរគុណ And as I said, you can also follow our journey in Cambodia on our web page, Traditional Textile Craft. You can also Google that and you will find the address quite easy. មួយទៀតក្រៅពី website web page របស់ CTR គេមានមួយទៀតគឺ Traditional Textile Craft ដែលយើងអាចចូលទៅមើលដែលគាត់នឹងនិយាយពីសកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃមកម្ចាស់ដូរក៏ដូចជាដំណើរដែលគាត់នៅស្រុកខ្មែរពេលពងនៅស្រុកខ្មែរដែលគាត់ធ្វើខ្លះយើងអាចដឹងពីសកម្មភាពអាចដឹងពីស្អីខ្លះដែលយើងអាចជំរុញឲ្យយើងមានសំណួរទាក់ទងនឹងរឿងទាំងអស់ហ្នឹងបាទ Thank you. បាទអញ្ចឹងបើគ្មានទេសូមអរគុណសម្រាប់ការ